mi cu cun tete khan mi zong an tlawm lo. Ka dam pah lo i biakinn ah ka ra i ka vun lam ciammam i ticun ka dam ko, ka zawtnak vialte thiang dih tiah a timi hi tete khan mi zong hi zeimawzat cu a theih zong nan theih bal hna lai i lam hi damnak caah biapi tukmi ah chiami zong tampi an um. Nihin zongah an chim, an forhmi hna zong, a forhtu hna zong an um. Cun pahnihnak ah cun zawtnak pakhat kan ngeih tikah, um tikah rawl ulh law na dam lai, rawl ulh na dam lai tiah timi hi rawl ulh kha kan damnak maw si maw, rawl lo in kan vun um tikah khan ciamai lei in tah taksa lei in a ṭhatnak um maw, cun lam zong cu ciamai lei in a ṭhatnak um maw, silole kha lam bak kha maw thlarau nih a vun duh tuk i damnak mi i pek na nak si hnga? Si, zeizong vialte cu Pathian thawng an si i Pathian thil ti khawhnak kha kan vaivuanh kha cu a si hrimhrim lo. Asinain laam le rawl ulh le damnak ai pehtlaih ning kong Laimi nih kan hmuh ning tu a hmaan hrimhrim fawn lo ti kha pahnihnak ah chim ka duh. Zeicahdah hmaan lo tiah cun laam i ka dam ti cu a laam bak kha damnak an ruah i Pathian kha si loin a laam kha an timi khi tampi um. Zeiruang dah hmaanmi tampi um tiah cun laam cu exercise ah a ṭha tukmi si. A cheu hna cun thlan a chuak i mah cu voi dang i exercise tuah bal lo i exercise thlan chuak dihlak i vun tuah cu kha exercise a chunnak ah thahri ṭha lomi hna an i hlawh an per tikah khin khi takpum ca khan physical ca khan physical taksa exercise si caah zeimawzat damnak an hmuhmi khi si ti kha chim ka duhmi si. A lam ringawt kha zeitik hmanh ah damnak si lo. Asinain Pathian dam Pathian nih na lam ca damnak a pek ti kha lung a si lo. Sinain a lam i damnak a ruang cu exercise a tuah ca khan a si ti kha chim ka duhmi si. Asinain keimah nih thazaang pek ka duhmi cu Pathian biak lio i exercise tuahnak cha cun zingka te le zanlei ah khan inn ah khan exercise rak tuah selaw zapi pumhnak cun zoh dawh tein Pathian ṭihzahnak he um selaw a lam a dammi kha zingzan exercise a tuahnak khan ah khan a dam rih lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. I exercise cu nan tuah cio ṭheo lai. Kan exercise tuahmi balte kha ai lo cio lai lo i exercise tuah i ngandamnak ahcun direct bak in Pathian nih a kan chiahpiakmi si. Exercise tuah cu a ṭha tukmi si ti cu ho nih theih dihmi si. Asinain zapi pumh lio le hlasak lio i rachuah riangmang i hmai thlanchuak put i exercise tuah hi cu kei cu Bible kan fian deuh lo bia si tiah ka ruah i mi hna zong tampi kan hnawh hna. E seih dingah hi kanmah ko kan zoh hna seh ti khi an um tikah kha cu Pathian biatak tlawmpal te an nganh deuhnak na chuakmi si ti kha chim ka duh. Cun rawl ul hi ngandamnak zongah a rak ṭhatnak tampi um. Amah belte sau tuk na ul tu ahcun a thih zong na thi kho. Laimi nihin ah hin rawl ul i a thimi hi kan tlawm te ti rua lo te ka ruah. Keimah nih ti ka theihnak hmanh ah hin pakua hra kan si. Research van tuah si ahcun tu a cia kum kua hra chungah hin rawl ul a thimi hi kan ṭhahnem ko cang rua te ka ruah. Zeicahtiah cun rawl ul bak kha power ngeihnak ah kan ruah i cu ruangah cun a thimi tete zong kan um phah phahnak a ruang a si. Rawl ul hi a zia na thiam i zeimawzat te na pum i in khawh tawk te na ul a si ahcun ngandamnak kha direct bak in ai pehtlaimi a si. Rawl tampi ei nakin rawl tlawmte ei hi a caan ahcun upat hnu le bang ahcun ngandamnak a ṭha. Zanriah einak hmanh in ei lo kha ngandamnak a ṭha deuh ti cu nan zaten nan theihmi ka si. Cucaah na pum nih a in khawh tawk tein rawl hna na ulh a si siahcun rawl ulh hi khing ca zong ah ṭha, ngandamnak ca zong a ṭhatnak tampi um. Asinain saupi na va ulh a si siahcun na pum rawhnak zong ah abnormal zong ai chuah khawh si, thluak thahri zong a rawk kho. Khatiang kha cu pum nih a tuar khawh lo tiang na va ul a si ahcun si hnga. Cucaah cun rawl ka ulhnak in ka dam an timi hi pawfah hoi na cu direct bak in a dam mi si. Ti lawng te na din i rawl na ulh si cun pawfah cancer si lomi cu pawfah tampi a dam. I tuitu cun zeidang zeidang ngandamnak tampi kha a dampi chih. Cucaah cun rawl ulh hi rawl tampi ei nakin rawl tlawm deuh ei a ṭhatnak kha rawl an va ulhnak in tisa nih va khansa chih khi a si ti kha vun chim chih zong ka duhmi si. Nan cuti ka ti tikah Pathian nih mi a damter lo ti kha ka chim duhnak si loin rawl ka ulh ruangah ti sawn Pathian nih a damtermi hna tu kha si. Amah belte rawl ulh hi tisa ngandamnak he direct ai pehtlaimi si. Kui le lam le thlanchuak zong cu exercise zong cu damnak he direct in ai pehtlai ve mi an si ti kha an chimmi letweight a ciahnak kong kha vun chim ka duhmi si. Dang chap bok damnak kong he pehtlai in um ti um lo si ahcun kan ngol pah hna lai i. Asiahcun za ko.